Bazalwane. Hey, we talk about those four gospels. Amen. And I hoping that we have learned something. Amen. I'm enjoying this teachings, Bible intro. Amen. Ndiyonwabele ke. Last week, Bazalwane, we talk about Moses, four gospels. We talk about New Testament. Amen. We do remember. Siyakhumbula. Yes, we talk about the four gospels. We explain the writers of those books. Sicacisele Amen. ababhali bezancwadi. And then we said most we have in the New Testament, we have four gospels. And then we have in Antsika one history book. Amen. And then such as epistles ezilandelayo. Amen. And then we said we have the book of prophecy and then the book of prophecy. Amen. So we talked about that last time. And then ugqibelana kwethu ke mos we're talking about those four gospels. Besithetha ngee-gospels eziyi-four. I explained the book of Matthew. Sicacisile ngoMateyu. I explained the book of Mark and Luke and John. Amen. And the background, the purpose of those books, the author. Amen. We do remember, we have in our notes. Amen. But now, ke ngoku, I'm going to enter to this one, the book of Acts. Sizawungena kwincwadi yezenzo. I'm going to talk about the book of Acts and then we go home. Sizawuthetha ngale yezenzo sihambe. Amen. We remember most apho sigqibele khona. Amen. So I'm going to talk about the book of Acts, the Acts of the Apostles. I'm going to talk about the Acts of the Apostles. Amen. Uthetha ngezenzo zabapostile. Amen. First one, the importance of the book of Acts. Amen. I'm going to talk about that now tonight. Namhlanje ebusuku I'm going to talk about this book. sizawuthetha ngale ncwadi. The first thing that I'm going to talk about, Eyokuqala into endizawuthetha the ngayo importance of the book of Acts. ukubaluleka kwencwadi yezenzo. Amen. The book of Acts is one of historical book. Incwadi yezenzo yenye incwadi yembali Here on historic book of the New Testament. yeTestamente entsha. Amen. That's the book of Acts. Incwadi yezenzo. Amen. It's telling us about the history of the early Xelela church. ngembali yebandla. So this book is the chief source for information concerning the early apostolic church. Le ncwadi incwadi yokuqala apho ufumana uzinzo kabapostile bokuqala kwibandla lokuqala. Praise God. That's what we must understand about this book. Into ekufuneka siyiqondile ngale ncwadi. Amen. Yeah, it gives an accurate record of the birth of the church Isinika ungqo kakuhle kakuhle uba ibandla eli lizalwe kanjani and the growth of the church during a period of 30 years. Nokukhula kwalo ibandla kwiminyaka engama-30. Amen. 30 years. Praise God. The New Testament is divided into four divisions as follows. ITestamente entsha ihlulahlulwe kane ngokolu hlobo ke luzochazwa. We are not talking about the book of Acts. As it is, the book of Acts is different. Say the New Testament. Amen. Asithethi ngencwadi yezenzo kodwa sithetha ngeTestamente entsha yonke. Yeah, it's divided into four. Ihlulwe kane. Yeah, we said number one, the Gospels. Eyokuqala zivangeli. The record of the life and the ministry of Jesus Christ while here upon earth. Ukubhalwa ngoYesu Kristu ngoku eselapha emhlabeni. Amen. Number two, Acts. Eyesibini yezenzo. The history of the early church. Imbali ngebandla lokuqala. Number three, epistle. Eyesithathu, epistles, ileta. The letters of instructions. Imbalelwano zento ekufanele uba ziyenziwa. Written to individuals. Ezibhalelwe isinye ngasinye. Or churches who were already Christians. Okanye amabandla ebesenganobuKristu. Epistles bazalwane ke zeza ufumaniseke, that's why it was written to individual. Remember, sometimes Paul will write a letter to someone, Timothy, my son, it's written to individual. Sometimes athi to the church, Ngelinye ixesha uPawulos uyawubhalela Yabo. uTimothy. Amen. Number four, Yesine, Revelation, incwadi yezityhilelo. The one book of prophecy in the New Testament. Incwadi enye eyesiprofeto Amen. kwitestamente entsha. So we have one book of prophecy in the New Testament. Sinencwadi inye phaa kwitestamente entsha yeziprofeto. So it can readily be seen that if we desire to learn regarding the experience that the early church had, we must turn to the book of Acts. Amen. Amen. So if we desire to learn what Uba was siyafuna happening, ke ufunda ngento eyayisenzeka, we saw most what was happening in the early church. Sibonile uba bekusenzeka ntoni kwibandla lokuqala. If they were in prison, the angel of God will come and open the prison. Uba babebanjiwe, isithunywa sezulu sawuza sibavulele. Remember Paul and Silas, Ndiyakhumbula uPawulos noSilas. they were beaten and they were chained. But Bethiwe, they pray and sing. Babotshwa, bathandaza. Amen. And then the doors of the prison were opened and the Ngoko chains. nangoko iziseko So if you want to see that, uba ufuna uyibona loo nto, we must read this book. funeka sifunde le ncwadi. Amen. So that we can be able to experience. Amen. Ukuze sikwazi. We cannot expect to find the plan of salvation in the epistles. Ngeke sikwazi ukubona icebo lentsindiso kwii-epistles, ii-letters. Amen. Zonke ezaa ncwadi zisemva kwezenzo. YewabaRoma, kwabaseKorinte, kwabaseEfese, Thessalonike, njalo uzokwehla. Amen. We cannot find the plan of salvation. Asikwazi ufumana You icebo. can read the whole books. Ungazifunda All zonke. those letters you cannot find. Amen. It is in the Acts of the Apostle that we read about how a person can be saved. Iphaa kwincwadi yezenzo qha apho uyawufumana khona kubhaliwe kakuhle uba umntu angasindiswa njani. Amen. So we only found how to be saved in the book of Acts. Siyifumana kwincwadi yezenzo apho sifumanisa umntu uba usindiswa njani. So the book of Acts is telling us how to be saved. Incwadi yezenzo isixelela ngoba singasindiswa njani. Yeah, but we said most those four gospels is telling us about Jesus Christ, the life of Jesus, the ministry. We talk about the ministry, the things that he was doing. Sitshilo mos sathi. Amen. So it is the book of Acts of the Apostle that we read about how a person can be saved. Incwadi yezenzo apho Amen. safumanisa abapostile So ichaza uba those four bangasindiswa njani. gospels, they are telling us about the life of Jesus. They are telling us about salvation. They are not telling us how to be saved. Yabona Incwadi bazalwane? zevangeli This zisixelela thing is ngobomi like this, kaYesu. ane uxelela uba amanzi athista kanjani, njalo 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 njalo. But andikunikezi sawa introduce. So it was the introduction, bekuintroduce salvation. And then now on the book of Acts uyifumana kanjani le nto. That's why this uNicodemus wafika wachwechwa kuJesu, wafuna uyifuna le nto uba yenzeka kanjani. He tells him, "Be born again." Siyakhumbula? Kutheni sithi be born, unless you are born of water? But you notice that into ye-water baptism izochaza kanintsi in the book of Acts. It is because ithetha ngamandla. So uJesu ebemxelele, bembonisa uba kufanele kuzalwe ngamandla, but when you found ngoba iyenza kaloku incwadi yezenzo. That's why they say the book of Acts is telling us how to be saved. Amen. This book is also give us the right principles for the revival. Le ncwadi isixelela nokuthi imvuselelo ezi zenziwa njani. Amen. So when you want to have the revival, you always read this book. Amen. And Sifuna ukwenza imvuselelo, sifunda le ncwadi. the missionary work and the missionary work. Nemsebenzi wee-missionaries. It gives us a pattern for the church government. Isinika ke umfanekiso obonakalayo ngokwebandla, iinkokheli zebandla. And lays the foundation for doctrine later developed in the apostles. Futhi ke inayo imfundiso ngokuthi ibandla eli Amen. lihlale njani. So we will have the ordained deacons here soon. Sakuthambisa ke abadikoni. We found the deacons in the book of Acts. Siyabafumana phaa I will abadikoni. have deacons in this church. Nam funeka ndibe nabo abadikoni. Because the foundation of the church, how to start a church, how to build a church, yabo, all those departments, we found it in the book of Acts. Kwincwadi yezenzo sifumana ke ukuthi Amen. ibandla eli lisekwa njani. So someone has said that the four gospel give fact. Facts. Khona umntu otshiloyo wathi incwadi ezizine zevangeli zinika inyaniso. The book of Acts gives acts. Incwadi ke yona yezenzo inikeza isenzo. Amen. Yeah. That's what we must understand. Into ekufuneka siyiqonde leyo. We see ukuthi the Bible is so real. We see miracles. We see lots of things. Amen. So we must check the date of the book. Number two, the date of the book. Ideyithi yencwadi. The date of the book is given to be AD 63. Iye kuthiwa ke ngo-AD 63. The reason for fixing the date here is simple. The Apostle Paul arrived at Rome early in AD. Isizathu solungisa ke le deyithi yinto yokuthi ifuna icaciswe uba uPawulos ufike nini eRoma. AD 61. AD 61. Arrived at AD 61. Wafika ngo-AD 61. Amen. And the book closes with a statement of 2 whole years. Le ncwadi ivala ngestatement ke seminyaka emibini of Paul's first imprisonment. Apho uPawulos abanjwa khona. Amen. The places the book to be dated at AD 63. Apho ke ideyithi yayo kuthiwa ngu-AD 63. So Paul was imprisonment on this. We have about 2 years. Was starting from verse of 24. That's when we hear about imprisonment of Paul. The imprisonment of Paul. Starting from chapter 24 kancwadi Zenzo. UPaul uyaxoxa pha. Yabo, uyaxoxa ngexesha. Uyafumanisa ke kwincwadi yeZenzo sahluko 24. Nangokuqheke. Paulus usetrongweni pha. Libhanti uyaxoxa. Yabo, because on chapter number 24 the Jews accuse Paul. Ku-24 24. isahluko kulapho amaJuda So atyhola khona uPawulos. And then ku 25 Paul asked to see uCaesar. Yabo. Sivene bathini, and then again we see on the same chapter in same chapter at Paul before the King Agrippa. Yabo. So Paul was having that problem. Amen. Yoba imprisonment. Then ku 26 Paul defends himself. Yabo. Defender. So let's read to la 28. See where that 2 years and then the last verse, 28. Sawufunda ivesi yokugqibela ku-28. 8 verse 30, 28 verse 30. For 2 whole years, Paul stayed there in his own rented house and welcomed all who came to see him. He proclaimed the kingdom of God and taught about the Lord Jesus Christ with all boldness and without hindrance. Verse 30, ke kaloku uPawulos wahlala iminyaka emibini iphela kweyakhe indlu ayiqashileyo. Amen. Wabamkela bonke ababesiza kuye, 31 ebavakalisa ubukumkani bukaThixo, efundisa iindawo ezingenkosi uYesu Kristu ngako konke kungafihlisi, engalelwa bani. Yibona uba uPaul didn't change, bazalwane. Angatshintshi uPawulos. Yabo. Though ebefumana ii-attacks ezinzima. Ngoku efumana ke ukuxhatshazwa. Yayibona loo nto le. Uxoxe waxoxa kwikhoti ngekhoti esiwa ngapha nangapha. Things happen ezibuhlungu. But Paul zange khange atshintshe. He stayed and preached the gospel. Wahlala eshumayela. Amen. So we must learn from him. Masifundeni kuye. Even when there are difficult times that we are going to come across. Kukhona But we ubunzima must stay strong. We must be trust God. Must not change. Masithembe uThixo, singatshintshi. Amen. We must not change, bazalwane. The gospel does not change. Ngamaxesha atshintshayo ne-situation. Namhlanje ungayihappy kule nyanga, next week uzolila. But the gospel does not change. Igospel ayitshintshi. Amen. So don't allow the times when the times change nawe zikuvumele uba zikutshintshe. Ungavumeli ixesha lokutshintsha. Ukwamkela kwakuYesu makungaxhomekeki kwiinto ezenzeka phandle. Wamkele uYesu, izinto ngaphandle zitshintsha, zimane utshintsha, zimane uthini, but into engaphakathi yamkele must not change. Amen. Amen. What kind of God esimamkele ozomane utshintsha? Uthixo njani lo simamkele? Mane nyamalala xa kunzima, phinde abe ngathi xa ngathi ibhanki intle, avele qoba tshini namanxeba ezandleni, amanxeba ngathi zinxonxo. God does not change. He is the same God who was blessing us last year. Unguye lo. And he is still the same God. Usenguye nanamhlanje. Paul was killed, bazalwane, Pawulos wabulawa preaching the gospel. eshumayela. Uyifele into. Stephen, he was preaching inside the church. UStefano naye wayeshumayela. People from the church, they took him outside the church. Abantu bebandla bamkhuphela ngaphandle. And they started to question him. Baqalisa ukumbuza. He preached again outside the church. Washumayela ngaphandle. And they were so angry. Banemisindo. And they stoned him. Bamxuluba. Why they are stoning him? Ngoku bemxulubayo. He didn't stop, but he continued trusting God. Kodwa And waqhubeka. immediately heaven opened. Ngoko nangoko amazulu avuleka. Asavalekile xa umdawuthayo uvamatye. Jesus. Konto ongazuyibona. God always want to show us the bigger picture. Thixo usoloko efuna usibonisa. When you have problems, you must know the problems are prophesying that there is something that God wants to show you. Xa unengxaki funeka uyazi uba ikhona into uThixo afuna ukubonisa yona. If you are a coward person, you won't see those things. Uba uligwala soze ukwazi uzibona. Amen. Amen. So if you want, mamela bazalwane, if you want God to fill your life, we are praying, "So Lord, I want to know you more. I want you to fill my life with your spirit." You pray about that prayer, but you forget that you will pay a price. So when you see problems, God is answering your prayers. Jesus, you want your name to be lifted up, you Yesu need to be crucified. funeka ubethelelwe. In order for your name to be lifted up, Ukuze igama lakho you must die. funeka ufe. Amen. So we cannot lift up your name Asikwazi uphakamisa igama unless you die. ude ufe. The Bible says our salvation is strong because Jesus died and rose again. IBhayibhile ithi intsindiso inamandla ngoba uYesu wafa. Uba uJesu wayefeke ndiyabethela ndihlatshwe nangameva mna ndinesithsaba sameva before the crown of glory, Phambi kwesithebe sozuko you must swear esameva qala kuqala esameva. Ngathi ke bathi oosister Diko, there is no labor pains and there is no baby. You want a baby, ufuna umntwana you must go through labor pains. Funeka uqale kuqala ufumane ukulunywa. All the pains that you have, Yonke ubuhlungu God is answering you. uThixo uyaphendula. And then if you don't want God to answer you, Uba ufuna uThixo and aphendule. then you say, "Hayi Lord, ndifuna uphila ubomi omthebelele." Amen. Uyaw xa uyokhupha izinyo bakhona naliti esilver phaa. Uyakhamisa. Ufuna kuthiwa leli belicala uthi yena ngelaa ceba. Kuthiwe hey, kwano siyakwazi uba buhlungu eli kanti kungxaki ngapha asuva ngawe ukhutshwe ngapha uqomba ndofakele ezaa unentlefe. The reason for the injection is for you not to feel the pain, but it is painful to remove izinyo. It's very painful. Uba nangona ukufaka iplastic indlela elibambelele ngayo ungashukuma intloko yonke enjinje. Iwes kwathi uyokhupha umhlathi. But lana lithi xa uyihlatywayo uba ndindisho nawe ungazitsubile soze uve nto. Ikubangela zonke ii-pains. Yenzani lana lithi sisathi? Kuba kwa i-lignocaine into yoba kungabikho buhlungu so kufakwa yona phaa. Yintoni? Amanzi kuthiwa yi-lignocaine lawa. Lignocaine. Afakwa ubana mawathathe iintlungu. So ivala ntoni la yona kahle kahle ivala ii-nerves. So nayiphi na i-pain ekulaa area Ekulaa area. ayivakali. That pain must akho njengoba usentlungwini nale yezinyo. Ungaze ujike baqotshina lisaqaqambi ngenxa yelaa naliti. But ipain yezinyo ayifani ke, batsho abantu ababhinqileyo, ngeke ifane nale yokulunywa. But kodwa isimanga oogqirha, they choose uba bakufake inaliti yezinyo, kodwa bakufake yona kubuhlungu kuzana. Batsho kubuhlungu. Kuthi omnye umntana wayengachazi uba umiswe ngubani, wabizwa bani, akachaze tu, akachazi umntana. Uthi kwatsho kwamfundisi ubethwe ngabantu bonke, akachazi nyani. Wathi umfundisi, akho ngxaki, ze nimbuze kulaa xesha xa elunywayo. Kuthiwa wathi xa elunywa bahletyezwa, wathiwa ngubani tata omntana? Kuthiwa walibeka apha ipolisa lasenext nekepsiyar. The pain ebakhona, uthi the pain ingapha kokuqonda, you see. So uyabona nangoku kwii-pains phayana, oogqirha bathi ngokuqaqanjelwayo, bathi oogqirha, hayi, kusekusasa wena ubuqongo uyaphela. Athi ugqirha, "Ah, sekusasa kawuphole." They have a way of checking, but i-problem is ke ngobazalwane uba how can oogqirha babe nayo, bakwazi ukuza nenaliti ezokubangela ungaziva intlungu kwipain yezinyo ongazi engekho buhlungu nokuzala? We suppose they have injection for ukuzala. It is simply because ufumana injection uzoluza izinyo, lo ungafumani injection is going to receive a baby. There is no blessing without a pain. If you don't want a pain, you don't want God to lift you to another level. Awuyindawo if you don't pay. You have want pain. If you want a pain, you want a blessing. There is no blessing without a pain. Ngoku ufuna injection, ufuna kuphole, awunikwa injection. There is something that you're going to lose. So when you feel the pain, rejoice. Why? Because I'm going to receive something. Amen. So Paul died ke, bazalwane. Paulos wafa. And when he died, Xa esifa, he received a crown. Wafumana umqhele. Amen. So all the tears that you have, Yonke iinyembezi ozifumanayo, they are prophesying. Ziyaprofeta. Always wear your smile Soloko unxiba wena when you understand what will come next. Unless you don't know. Xa uqonda uba yintoni ezayo. Unless you don't know. The people will shout you. Abantu abakushawutayo, You will think that they hate you. Uyawucinga uba wena Bethu they say, "Pusha, you're going to kill the baby, pusha. Khona into ezolimala." No, those people, you only see enemies when you're about to receive something. You look at left and right, people, they say negative words. They are not hating you, but they are helping you so that you can receive your baby. Because at the end of the day, the same people abakubethayo besiphusha ngabo abazoza bephethe umntana, bathi, "Ncancisa umntana." Ngxaki we was spiritual blind. Asiboni ngokwasemoyeni. Amen. Unless sikhulele kwisithandwa soba, hey, thina sikhuliswa zingxaki. Uzohlabela umhlabelelo. Umhlabelelo ngamadoda amanye zangahlatyelwe bengaphandle. They were dancing in the fire. If you know how to dance in the fire, you are not ready to receive your blessings outside the fire. The praise does not start when things are okay. It starts when things are bad. Amen. Amen. That's how Jesus said, "You cannot follow me if you are not able to carry your cross." Uba ukwazi You cannot follow. Bazalwane, there are storms that we are going to face. Kukhona iqhutheliso. But you must carry our cross Funekile khona siphathe so that we can go to the cross. ukuze siyazi. We are going to Calvary. We know after Calvary we are going to take our crowns. Sithathe imiqhele yethu. Touch your neighbor, say, "Neighbor." Ah, uba ulifokofoko awuzulenza ixesha. Yho, ndlela yamafokofoko le. Yho. Utheni? Ayikuzolunga. Mxele today, mxele ithi today asinawo amazwi omotivate uba uyafayifa, uba uyaqina qina. Asinamazwi. We've preached here. No more ngoku asizo motivational speaker ngoku. We are waiting for heaven now. If you don't know when kukhona amatshe ameva namatshe endleleni uba what you must do, we are not going to start with basics. No more there ngoku. Amen. Praise God. So Paul stand for the gospel and preach the gospel because, man, this guy, he was hated. Amen. Umfo wayecatshukelwa. Ohlobo, but he preached until wade wabulawa. Washumayela wade wafa. Because he understand what will come next. Ngoba uyayiqonda uba intoni ezayo. Amen. He know i-results zokuhamba kule ndlela. Everything that is bad that is happening in my life, Yonke into embi eyenzeka I'm going to receive something. Ndizofumana into. Yabona, uStephen wabulawa wena. He was the first martyr. The word martyr is someone who died for the gospel. We call him a martyr. So the first martyr in the Bible is Stephen in the book of Acts. Fana. Amen. So he died for the gospel. Wafela ivangeli. And the result of that, he saw heaven open. Iziphumo zaloo nto And he wabona saw amazulu Jesus evuleka. standing. The first time we hear about Jesus was standing is only when Stephen was stoned with stones. Amen. When he was stoned, sorry. Bona uYesu kuqala Amen. evela phaa emile. There are people who never saw Jesus standing, Kukho abantu abangazange bambona uYesu but emile. Stephen saw him. Kodwa uYesu uStefano Standing. wabona emile. There are things that God is going to show you Kukhona izinto uYesu aza kubonisa because of the pain that you experience. ngenxa yobuhlungu obuvayo. Hey. Amen. Amen. Yo. Praise God. Amen. Amen. So it's good to suffer while you are with God. UDavid uthi, "Though I walk through the valley of shadow of death, I fear nothing because the Lord is with me." The reason, indlela olila ngayo nendlela omthatha ngayo uThixo uthi awumazi uba uhamba nabani. Nkosi yami. You don't know your God. You really don't know your God. Awumazi uThixo wakho. Unless you know your God. Ngaphandle koba uyamazi. Your action will tell us that lo mntu uyamazi uThixo wakhe lo. Izenzo zasixelela uba uyamazi. And it's only when difficult times. Kusebunzimeni kodwa. Not xa kumnandi. Thina siyakuyeka thina. UYesu umhle. Yho, ulungile athi indawo. Nkosi Athi yami. Sathane uyaxoka uziwaphikisa la mazwi lo. Next month khona into endimbekele isigaxa esingaka. Uyaxoka lo, uxokisa abantu lo. Yo. Nkosi yami. But bazalwane, the devil must found us kwindawo yethu. USathane makawufumane ume indawo. Say the same message. Uthetha umyalezo omnye. Amen. So let us look for the author of this book. I'm going to tell there. Masijonge. We're still on the book of Acts. So the author of this book, I mean, is Luke the physician. The physician Ugqirha uLuka was the author of this book. lo wayebhala le ncwadi. The author was a companion of the Apostle Paul. Umbhali lo wayengumhlobo walo Amen. Paulus. Sibele batheni kae? Amen. So we hear most that on the book of Luke, the Gospel. When we talk about Dr. Luke, now Siyeva xa kuthetha you hear the ngoDr. same information that is telling us in the book of Acts that he was a doctor. Siyeva Amen. uba iseyile nto inye uba So wayengugqirha. the personal pronoun will reveal the time Luke accompanied Paul is in the book of Acts 16. Apho ke ugqirha uLuka wayekhapha khona uPaulus ivela apha kwincwadi yeZenzo. Amen. So from chapter number 1 of the book of Acts, Uqala kwisahluko sokuqala kwincwadi yeZenzo. you will always hear that the writer is referring to them. Uyawusoloko usiva umbhali ebhekisa kubo. Always he's talking about them. Esithi bona. Chapter 1 until 20, chapter 25. Kude kuyoba sisahluko 25. So on, sorry, chapter 15. Chapter 15. So then on chapter number 16, Ku-16. he started ke ngoku to use amagama athi "we," Kulapho aqalisa khona ukuzifaka which means naye. he include himself. Azifake naye. So he joined them now. Waye wangena naye. Amen. So he was a part of what is happening. Naye waba yinxenye yento eyayisenzeka. So, chapter number 16, verse 10 to 17, we hear when he joined them. Waye wayinxenye. Amen. Oh, chapter 20, verse 5 to 21, he appeared also, and also chapter 27, verse 1 to 28. Amen. So, the author has to be Luke. Umbhali wayenguLuka. For these we section mention all of the other convention of Paul. Amen. Amen. So because of this we hear he mention we when he talk Simva ezifaka naye. we. Amen. So he includes himself. Yes, Amen. fuck. Also, it is evident that the book was written by the same author as the Gospel of Saint Luke. Amen. So, iyabonakala ukuthi lo muntu ebebhale la is the same person who wrote the book in the Gospel book of Luke, the Gospels. Amen. Also, it is evident that the book was written by the same author as the Gospel of Saint Luke. Amen. Iyabonakala ukuba umbhali mnye napha kulaa ncwadi kaLuka. So we must try to check that ke bazalwane ndifuna nani Masiyijonge loo nto. xa nibahluhla ingqondo phaa emisebenzini phaa ekuhlaleni ndithi, hayi masijonge phaa ubabonise uba mntu uyi-one ubhala athi hayi kholoo nto leyo masambe sojonge Luke chapter 1 sijonge. We are going to support what you are saying. Luke chapter 1, but the first chapter we must check. Amen. Amen. Isahluko sokuqala incwadi kaLuka. Yes. Verse. Verse 1. Kwivesi 1. Bethe nje ke abaninzi bazamela ukucacisa ibali lezo zinto ziziziganeko phakathi kwethu njengoko basinikelayo abo bathi kwasekuqaleni baba ngababoneli nabakhonzi balo ilizwi. Verse 3. Kwabonakala kulungile nakum ndizilandile nje ngokucokisekileyo zonke ndizekela kwasentloko ukuba ndikubhalele ngokucacileyo. Amen. Ndikubhalele ngokucacileyo, no. So he's explaining, Paul is writing this book to individual, to a person. UPawulo And he's explaining what the things concerning the gospel are. Ucacisa izinto malunga Uyava nevangeli. Uthi they try to explain bazichaze uthi ke ngoku ithi now nam ke I feel to like to explain also. Uthi nam Yebo. ndifuna ke uzicacisa. With this in mind, since I myself have carefully investigated everything from the beginning, I too decided to write. So he started search, yabo, investigate. So the book, the Gospel of Luke, now uthe nale information ke ngoku is writing to Theophilus. Nale Theophilus is ile incwadi kaLuka ibhalelwe uTheophilus. Incwadi kaLuka lena ebhalelwe Ihla nayo uzoyiva ke siqale kuverse number 3 sizova ke ngokuba uTimothy uLuka lo ubhalela umuntu. Verse 3 kwabonakala kulungile nakum ndizilandile njengokucokisekileyo zonke ndizekela kwasentloko Uyabona ukuba uqala usho izekela ngasenhloko from the beginning. Yebo? Uyiqala mva yonke le nto ayiphanda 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 ukuze abhale le ncwadi. So i-book of Luke uyibalance nakwi-Old Testament, wasearch izinto from the Old Testament. Sivile bathini kaye? Ukuze ndikubhalele ukuba ndikubhalele ngokucacileyo. Verse 4. Ndikubhalele ngokucacileyo. Yava kathi ndinibhalele. It's not for the church, it's not for indawo ethile, but it's for the person. Verse 4. Tiyofilo odume kunene. Yabo ithi into edibene leyo leyana ne ithi ukuze ndikubhalele Theophilo. Siven? Oh. Theophilus. Siveni bathandekayo. Ukuze ndikubhalele wena bani. So laa mntu incwadi kaLuka ibhalelwa lo tata. Ivele bathandekayo. Njengoba uyifunda yazi uba kuthethwa yonke chapter 1 kuhla nayo yazi uba incwadi kaLuka yayibhalelwa lo tata ibhalwa nguLuka. NguLuka lo uku-explaina indaba yegospile kuye. Siyivile ke ngoku. UTheophilus phinda u3 and 4 ubadibanise siyive ke ngoku bathi. Kwabonakala kulungile nakum, ndizilandile nje ngokucokisekileyo zonke, ndizekela kwasentloko ukuba ndikubhalele ngokucacileyo, Tiyofilo odume kunene, ukuba uyazi kakuhle ingqiniseko yamazwi owafundisiweyo ngomlomo. Amen. So ukuze uyazi, for you to understand, which is to get a more understanding. Ukuze ufumane So he's writing to someone. Ubhalela. Nantso ke yobona uyayifumana ke ngusizathu sika incwadi kaLuka esibhalelwa Luka. Ndanditshilo bonke ujonge iinotes zakho kulaa ndawo bendithetha ngayo ngoLuka. Explain this thing. So let's go to the sithi ke ngoku umbhali wale ncwadi nguLuka. Nombhali wale ncwadi yeZenzo kwanguLuka. Amen. Ubhalela kwa uncwadi yeZenzo kubhalelwa kwalo mntu 41. Masiye ku chapter 1 verse 1. Chapter 1 verse 1 kwaZenzo. Then sijonge ke ngoku, which is uchapter 1 verse 1 verse 3 and 4 uyasixelela iphephusi sive mos iphephusi yobambhalele uba ukuze uyazi into ebesashuyeziwe siyabona mos. So kutsho ukuthi ke ngoku and get more understanding. Verse 1 mamela ku verse mcela umamele bazalwane. Verse 1. Chapter 1 verse 1. Eyokuqala imbali, Tiyofilo. Mamela ke, in my former book. Mamela, in my former book, Theophilus. Yeyiphi former book? Luke. Which is, I cannot in my former book, kanti ayingomntwana, which is the book of Luke and the book of Acts. The writer is the one person. So, the book of Acts is the continuation of the book of Luke. Incwadi yeZenzo kuqhubekeka kwincwadi kaLuka. So I cannot in my former book, Theophilus, which I wrote about all that Jesus began to do and to teach. Remember, four gospel is about the ministry of Jesus and the life of Jesus. Yava ngokuthi? Ye bazalwane. Nangecawa ndiphinde into kathathu apha. Ndabona bazalwane balele. Nive xa ndiphinde kwesine bathi, oh, ndiyaqoba bawo. Alindityilanga elaa xesha. Kathathu umyeni wanjonga andilukwityela qala imkandam ilanga. Baxesha basithathwa. Oh. Mandiphinde. Uthi kaloku bazalwane, which is the book of Luke is volume 1. The book of Acts is volume 2. So the book of Acts is the continuation of the book of Luke. Incwadi ka You can write phaa phezulu uthi the book of Acts is the continuation of the book of Luke. Uyibhale phaa phezulu entla kwayo enzele naxa uyifunda uyazi uba this is the continuation. Amen. So uthi in my former book, Theophilus. Uthe eyokuqala imbali. Uthi I write about, I wrote about, sorry, tenses, so much tenses more ingcwele. Uthi I wrote about all that Jesus began to do. Amen. Ndibhale ngazo zonke izinto uYesu aye waqala ukuzenza. Sivele bathandekayo. Uthi ke ngoku and to teach until the day he was taken up. Remember, the fourth gospel is about the life and the ministry of Jesus, which is the things Jesus was doing. Uyayi-explain ngoku ngoba uLuke ke kweza four gospel into ebethetha ngayo ibe yiloo nto. Ebethetha ngelife kaJesu. Mamela ke ngoku uzothetha ngantoni apha, ne? Uthi until and he was taken up to heaven. Uthi after giving instruction through the Holy Spirit to the apostle he had chosen. 3. After his suffering, he presented himself to them and gave them many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God on the occasion while he was eating. Sorry, khona indawo ndiyiskiphileyo. He was taken up to heaven, masiye ku verse number 2. Until the day he was taken up to heaven, after giving instruction through the Holy Spirit to the apostle he has chosen. After he suffered, he presented himself to them. Amen. Khandifundele apho kwisiXhosa. Verse 2. Yes. Kwada kwayimini awanyuka ngayo. Akuba abayosele umthetho ngomoya oyingcwele abapostile awayebanyule. Verse 3, awathi kanjalo emveni kokuva kwakhe ubunzima wazimisa ephilile phambi kwabo ngeziganeko ezininzi ezibonakalalisa ngokwakhe kubo kwiintsuku ezimashumi 4 ethetha izinto ezingabo ubukumkani bukaThixo. Verse 4, uthe ehlanganisene nabo wabathethela ngelithi mabangahlukani neYerusalem, mabalinde idinga loyise awathi ukuthetha naliva kum. Verse 5, ngokokuba uYohane okunene wabhaptiza ngamanzi. So, which means now the continuation of what was happening. Ithetha ukuthi ukuqhubeka kwento It eyayisenzeka is through the Holy Spirit. Ingomoya Funda oyingcwele. apha kuwe namhla. Uverse 1. In my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and to teach, until the day he was taken up to heaven, after giving instructions through the Holy Spirit to the apostles he had chosen. Amen. So he give instructions Wanika umyalelo through the Holy Spirit, ne? Ngaye Through the uMoya oNgcwele. apostle by the Spirit. Amen. So which means ke ngoku is the continuation of those things Kukuqhubekeka kwezaa Jesus was teaching. uYesu Remember wayezifundisa. uYesu phambi kobahambe, in the book of John he said, Moses uthi ndiyemka ndiyonishiyela umthetheli ozokunikhumbuza. Amen. Izinto ebendizifundisile. And the Holy Spirit arrived in the book of Acts. So it's the continuation. Ii-teachings kaJesu aziphelanga, is still continuing. Amen. Amen. So it is a continuation. Kukuqhubeka. And the book of Acts does not have amen. Go to book of Matthew up to book of John, you'll hear ekugqibeleni amen, amen. Zonke nokwehla uma Efeso is no amen ekugqibeleni. But go to the last chapter of the book of Acts. It's the only book that don't have amen. Because it's the works of the Holy Spirit. The Holy Spirit is still at work even today. Umoya oyingcwele usasebenza. U-amen uzofika xa kuhlutha ibandla kuthiwe amen siyavala. Amen. Amen. So it's still the continuation. Amen. So Luke was a Greek and not a Jew. uLuka wayengumGrika not umJuda. Yeah, you can check that on the Colossians 4, chapter 4, Ungayijonga kumaKolose verse 1. So he is distinguished from them who are said to be the circumcision. Uvelisiwe kuye. Amen. So he was not circumcised. Wayengolukanga. They tell was those who are circumcised. Ubona uba that's why Paul circumcised him so that he can be able to preach. Yiyo loo nto uPawulos waye wamolusa Yebo. ukuze akwazi ushumayela. So, because there were this problem, if you are not circumcised, which means that you cannot receive the Holy Spirit. Yayikhona le ngxaki uba awolukanga awuzukwazi ufumana umoya oyingcwele. Amen. Amen. It was a problem. Yayingxaki. Yebo, kuthiwa uzosithwekile. Don't know. It was maybe babekhalela uba uzosithwekile, uzosithwekile. So Luke answered the Macedonian call along with Paul and later was charged of the church at Philippi. Luke answered the Macedonia call. uLuka waphendula phaa kwibandla laseMakedoniya. Waye ulibizo lwaseMakedoniya. Amen. Yeah, walisabela, walamkela ubizo lwaseMakedoniya. And then along with Paul, kunye noPawulos, and later was in charge of the church at Philippi. Futhi ke phambili waye waququzelela ibandla Nganguye lase ulead okhokela ibandla, ibandla. amen, ePhilippi. For about 6 years, for 6 years ke Iminyaka eyi-six. ibandla lasePhilippi lalikhokhelwe ngubani? Paulus. Luke. Amen. Praise God. Amen. So he was with Paul during his second imprisonment. Wayekunye noPawulos apho abanjwayo kwesibini. Which is 2 Timothy chapter 4 verse 11. Okay, ithi only Luke is with me, nguPaul lo. Get Mark and bring him with you because he is helpful to me in my ministry. Amen. So he was with Luke. Wayekunye noLuka. Amen. That this guy was also with Paul during the time of second in prison. Iyasixela ke la Bible. Paul was with Luke. Amen. The former, okay. The reference to the Gospel of St. Luke, the book of Acts, is a continuation of the Gospel and begins where the Gospel leaves off. This book, the book of Acts, is a Incwadi continuation yezenzo kukuqhubeka kwencwadi of the Gospel yevangeli and begins where the Gospel leaves off. Iqale apho ke biyeke khona. Amen. Both books were addressed to Theophilus, Zombini ezaa ncwadi zazibhale uTeofilo who was undoubtedly a Roman or Greek officer with a Greek name. Owayengathandabuzeki uba wayengumGrike. Now, some ke bazalwane yabanye abantu, some scholars, when they investigate, they ngophando lwabo. Amen. When they search, they say Theophilus was a friend of Luke. Abanye ke abafundayo kwezebhayibhile Yeah, because bathi uTheophilo some scholars, they believe that Luke was a servant okanye someone who's working for Theophilus. Babesithi ke His uLuka master lo was Theophilus usebenzela uTeofilo because doctors during those years, during those times, were not like the same doctors today. Oogqirha ngoko babengafani noogqirha bangoku. Yeah, they were working for someone. Babesebenzela umntu. You were having your own master. Uba nenkosi yakho. Was working. So others, they believe that, oh, Luke was working for Theophilus, and then Babecinga ke was a uLuka servant. usebenzela Some, they believe uTeofilo. that Theophilus was a friend. You see. Banye babesithi uTeofilo ngumhlobo kuLuka. So, but we found that Luke, though he was educated, yabona, he was educated, then Kodwa siyayifumanisa ngoku uba uLuka noba is wayefundile preaching, introducing the gospel to his master. Wayethi avelelise achazele Amen. kwinkosi yakhe So, ngoYesu. this is all about. Amen. Yile nto ke We know ingayo. very little about Theophilus. Sazi kancinci ngoTeofilo. Expect he was addressed as most excellent Theophilus, Ngaphandle kokuba wayengumntu owayebalasele which tells us that he was a man of high rank. Echazayo ukuba wayengumntu owayephezulwana Yo, so kakhulu. So that's why Luke must have a way of addressing this gospel. Yiyo le nto uLuka kwakufanele uba abe nendlela Amen. yoyifaka ivangeli. Possibly a governor of some province. Engathi ke ngumphathi wenye iprovince. He also must be a friend of Luke, to whom Luke had witnessed. He also must been a friend of Luke. Bekufanele ukuthi nabo naye abe ngumhlobo kuLuka. He also must have been a friend. Beku abe kanti Senokwenzeka. He must be a friend of Luke. Luke, to whom Luke had witnessed apho uLuka waye wambona and khona. Possibly even warned for the Lord. Yabo, so he preached to him. Can be a friend. Yabona uba Luke was educated. This guy was good at Zik. Yabona, so it was easy for him to listen to Luke, and then Luke warned this guy, and then now he's still continuing, yabo, Futhi usaqhubekeka. Explaining the gospel. So Luke was able to write the latter part of the book through his own personal knowledge uLuka wayekwazile ukuba aqhubekeke ngale ncwadi ngokolwazi lwakhe and experience. Namava akhe. Very likely he keeps some sort of diary. Kuyacaca uba wayekhona incwadi For the Gospel of St. Luke and the first part of the book, Ngokwencwadi kaLuka napha ekuqaleni kwale incwadi, he had access to the information that Paul and others such as Silas, James, Philip, and his daughter could give him. Wayenako uba abe kanti unofikelela kulwazi luka Because, Petros. you can see the book of Acts that the writer know more about Paul. And well, he know what was happening in the early church. So you have all those information. But the information that is in the book of Acts, yayiqonde ngqo kuTheophilus. Luke is the volume 1. Book of Acts is the continuation of. So a book of Luke is connected with the book of Acts. uLuka ke. So which means if you can start from the book of Luke and then ujabe zonke ukuthi gqi kule ncwadi ka-Acts ucontinuishe, then it will make a sense. Yes, you know what I mean. So the purpose of the book, Injongo the yencwadi purpose of the book was the same as that in the gospel. Iyafana nale yevangeli. In the instruction of the gospel, Phaa kumyalelo wokuqala, Luke stated that his purpose was to give a complete and orderly account of the life and ministry of our Lord Jesus Christ. uLuka uyacacisa phaa uba wayefuna ukuvakalisa ngoYesu Kristu. He stated that he had traced the record accurately Uyayichaza ukuba wayeyibhale kakuhle yacaca yonke into. And it was his purpose to give an accurate historical record. Futhi ke uyachaza uba yayinjongo yakhe uyibhala icace gca yonke imbali kaYesu. This was still his purpose in writing the book of Acts. Nalena ke ibisekwayinjongo The yakhe. same purpose. Amen. We should note his reference to the gospel where he gave an account of Jesus Christ began to do. Funeke siyazi ke ubana Unikeza his account of what Jesus began to do and teach. Uba uYesu wayenze ntoni, wayefundise ntoni futhi. So the gospel gives the account what Jesus began to do. The book of Acts gives the account of what Jesus continued to do. Incwadi yezenzo yona iyabonisa uYesu into aye waqhubeka uzenza. So the gospel of Luke is telling us izinto ebeziqalile, into azenzileyo. But the book of Acts is the continuation of the work of Jesus Christ through the Holy Spirit. Incwadi yezenzo kukuqhubeka Amen. kwalancwadi kaLuka. So the work of Jesus is still continuing nakule generation because we are still in the book of Acts. Sisekwincwadi yezenzo kusaqhubeka. Akana amen nje bephela kuthi kunantsika phaa kulaa chapter 28, thina siku-chapter 29. Andivanga. Amen. Amen. The church in Reston is in chapter 29. Amen. We are still continuing Sisaqhuba. Because it does not have amen. The last one, Eyokugqibela, the composition of the book, three main divisions. There are three main divisions to this book. Zintathu ke ii-divisions kule ncwadi. Yeah, we must check ke ngoku so that naxa sipha endlini uyijonge le ncwadi uyi-understand, uyayibona. Akufuneki incwadi uthi ufunda iBhayibhile uthi, "Yho, andinxile." Asizoyenza thina laa nto othi xa ufuna ukufunda iBhayibhile kwakuthiwa kudala phambi kokufunda iBhayibhile vele uthi hayi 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 hayi, aha, yintoni loo nto leyo? Hayi mzalwane wam, suxa kuba mawufunde phi mzalwane wam, kakufunde uvele wena unqike ufunde ufike phaa kuthi umhobe kaDavid ngohobe. Ah, we're not going to do that. Into ezokubangela iBhayibhile kwabantu ba if you always read the Bible, Usoloko ufunda if iBhayibhile. Namhlanje ufunda ngeKumkani chapter 7, suthi ngomso ufunda iRevelation, awusoze kuyokubhitha iBhayibhile. If uyazazi uba I'm busy with, qala kuchapter number 1. If uzofunda ngencwadi yezenzo njengoba ndikufundisile ngayo ngoku, suthi awufika endlini, "Ah, mzalwane wam," suthi xa uxakwa into yofunda vele, "Ah, mehlo abantu bakhona." Ufike ukuthi umfazi olihenyukazi uqomba, oh. Zoyithini ke ngoku? Utheni bebethe umfazi olihenyukazi? Nguwe kaloku wenza la ngoba awusa-understand, because you'll found into mhlawumbi ufunde phakathi, seyiphakathi ezitori, then you don't understand. Ngoku sesimnandi apha, ngoku ufuna ubuyele emva, uziqale phakathi, uva ngoDavide, tshini isitori uDavide kwathi, "Hey, this thing is interesting, but the problem is andis-understand," because uvele utyhile iBhayibhile, uqala naku-Second King, uqala ku-First King, which is the only thing that will help you. Yeke laa nto uthi namhlanje ufunda kuMatthew, ngomso ufunda kuYohane, ngomso uba kwi-New Testament, ithi chunayo ngenkahle, more special when you have this understanding of the information, know what is happening there. Wese xa unolwazi. Ndiyaxa Old Testament, if you're going to know, zazi iibhuku ezithetha ngehistory. Okay, I'm going to put one of the history books, mandiqale kokuqala so that I can, because one, when you read the Bible, so read a lot, read it so that you can gain more knowledge, uvuleke, understand this Bible, ne? Number two, uyifundele iBhayibhile ngelinye ixesha to feed your spirit. Is information okokuqala, okwesibini feeding your spirit, and then number two, okwesibini, you want to get the revelation, you want to get isiprofeto. Isiprofeto siyavela true when you read the Bible. Sometimes enye into eyingxaki, God can answer you through while you are reading the Bible. Ufumaniseke nantsi ingxaki ebendinayo, indiphendulwa, ibe ngathi iBhayibhile iyayazi uba ukweyiphi situation, or le chapter zange ndayibona emdudwini, ndiyaqala uyibona ivela. Kumnandi ukufunda iBhayibhile xa usengxakini, kumnandi ukuthandaza xa usengxakini. Amen. Yeah. Mandiniyeke mntase. So there are three main divisions in this book. Zintathu ke division A. ekhoyo. Yokuqala. Chapter 1 yotsho ku-chapter 5. What is happening? From chapter 1 of the book of Acts up to chapter 5. The apostolic church Ibandla labapostile giving the account of her birth. Linikeza ngokuzalwa Kwebandla. kwebandla. So when you say her birth, singumakoti. Amen. Amen. Her birth, which is we are talking about church. The main character at this time is Peter. Chapter 1 to chapter 5, the main character is Peter. Oyena mntu balaseleyo ke phaa nguPetros. Amen. Steering esiqhubayo phaa. Zonke singoPeter. Andithi nguPeter lo waphakamayo wathi, "Madoda, guqukani, baptism." Uvela uPeter phaa. So the main character is Peter ku chapter 1 yotsho ku chapter 5. Then number 2, chapter 6 yotsho ku chapter 12. So the chapter 1 yotsho ku chapter 5 ane is about the apostolic church. You must understand. Chapter 1 yotsho ku chapter 5 is about the apostolic church. Now giving account of the her birth. Chaza ngokuzalwa kwebandla ku chapter 1 yotsho ku chapter 5. Then when we start chapter number 6 yotsho ku chapter 12. The persecuted church. Ukutshutshiswa kwebandla. Tshutshiswa ibandla start 6 Qala ku-6. yotsho ku 12. Latshutshiswa ibandla phaa, liyatshutshiswa. Yabona uvo Damascus phaa kutshutshiswa, yava kuyatshutshiswa amabandla phayana, bayabulawa, bayabanjwa. Showing how the church was scattered. Chaza ke apho uba ibandla libanjwe njani. Amen. Was scattered. Amen. Was chithwe njani. Amen. So chapter 6 yotsho chapter 12 ane bathi Samos baya ko Damascus. The main character during this period is Stephen, the first martyr. Martyr, Martyr. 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 The word martyr means a person who died for the gospel. Umuntu ofele If you ivangeli. Die ngenxa yekensa okanye ngenxa yengozi, we're not calling you a martyr. We're calling you a martyr when abantu bekubulala because of preaching the gospel. Oh, so the main character, it was Stephen. Oyena mntu So 6 ubalaseleyo. up to 12. Chapter 13 up to chapter 28. 13 yotsho ku-28. That was the last one ke ngusilver. Eyokugqibela. The missionary church. Ukulaa nto church planting, kukuhamba kushunyayelwe, is missionary church. Amen. Uhambani, they go to city. They planted the churches, abazalwane. They work. Amen. It's a missionary church. Basebenzi. Revealing how the gospel was taken throughout the world. Ivelisa uba ivangeli yathathwa njani Kuvangelwa kwihlabathi phaa. lonke. 13 yotsho ku 28 kuyavangelwa, abadlali abazalwane. The main character here is the Apostle Paul. Umpostile uPawulos. Amen. So the key verse, Eyona key verse, the key verse of the entire book is Acts 1 verse 8. Incwadi yezenzo chapter 1 verse 8. But ye shall receive power after the Holy Spirit is come upon you. And you shall be witnesses unto me both in Jerusalem and all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. This single verse expresses the theme of the entire book. Amen. Incwadi yezenzo chapter 1 verse 8 uvelisa uba incwadi le yonke ingaduni. Amen. So the book of Acts is all about that. I'm done ke ngokubazalwane ngencwadi yezenzo.